ka van in hal duhmi cu ti. Jesuh nih zei kan ti la nihin ah keimah he paradise ah kan um ṭi lai tiah a ti lio ah khan Jesuh kha mah kha ni ah khan a thi ti ko. Si. Misual pa zong kha thi ai ti ko si. Si. Le an thi veve. Asinain Jesuh nih a chimmi cu nihin ah a ti caah khan Si. Nihin a ti a thih bak ah khan Jesuh kha van ah a kai lo ti cu a fiang cu te. Zeicah ti si ahcun van a kai lonak cu Jesuh a thawh ṭhan cu nithumnak nithum ni lawng ah a thawh ṭhan cu. Nithumnak ni a tho ṭhan. Nithumnak ni lawng a tho ṭhan i. Zingka tho. Le nihin ah a timi le Jesuh Khrih a thawhnak ni kha ai lo ti lo. Oh, okay. Kha caah khan aw mah kha kha teh zeitindah Bible nih a kan cawnpiak ning a si ti. Tha tuk. Mana pa na halmi hi zapi nih a hal awk hmanh kan theih lomi si men la maw? A ṭha ngai na van khirh khawh dan te kha. Jesuh Khrih hi hi zawn ah Christology kan timi mu. Jesuh Khrih incarnation zeitindah minung sinak a rak lak timi kha. Jesuh Khrih hi minung sinak tling zong a neimi si, Pathian sinak tling zong a neimi si tiah kan timi kha a kan fian a hau. Cu he pehtlaimi thil si. Minung sinak timi khan Jesuh Khrih thlarau a dang te nei ve cu aw. Van fiang maw? Minung pakhat a si minung pakhat tling a sinak dingah cun nangmah le keimah nih kan neihmi vialte neih dih sualnak dah ti lo. Mu. Sualnak dah ti lo a neih a neih viar ve cu. Cu lo cu minung tling si kho lo cu. Cu pinah cun vawlei cungah khi camp te ka tuahnak zongah ka chim lengmang mi cu vawlei cungah sermi vialte lakah hin a mak bikmi cu Jesuh Khrih sinak hi a si ka ti tawn lengmang. Hi ruangah mi pakhat one person mu mi pakhat chungah sinak pahnih um timi hi hohmanh an neih lomi si pinah Jesuh Khrih lawnglawng nih a neihmi si cu lawng si loin cu sinak ai lakmi minung sinak ai lakmi cu zungzal ca tiang bak ai lakmi si hoi cu. Tiang ko maw vawlei rak ṭum hlan cu Jesuh Khrih cu Pathian a si thlarau a si mu. Johan 4:24 Pathian cu thlarau a si caah a bia tu hna nih thlarau le biatak in spirit being a si thlarau a si. Cu thlarau a simi kha Pa, Fa, Thiang Thlarau kan timi mi pakhat Pathian pakhat chungah Trinity zong an pehtlai pah i Pa, Fa, Thiang Thlarau mi timi person sorry kha God timi Pathian tiah kan timi pakhat chungah mi Pa, Fa, Thiang Thlarau pathum an um i thlarau spiritual being lawng an si mu. Sinain kha Pa, Fa, Thiang Thlarau khan Fa kan timi Jesuh Khrih thlarau Pathian a simi kha cu minung sinak kha Mary paw chungin a luancia kum thong hnih le ti ah a rak i lak i kha minung sinak kha a nung i kha minung sinak zong kha a thi i a thomi pa a si tikah khan ni ni khat i Jesuh Khrih kan ton ti tik zongah kanmah bantuk kut panga ke panga mu kut ke mui hmai hi a nei ve te lai cu. Kha sinak pakhat Jesuh Khrih nih a lak thaimi si mu. Hei tuak hmanh cucaah dawkaw Jesuh Khrih upat awk a tlak tuknak cu Pathian tling a simi nih tahchunhnak ah minung nih cun minung sinak lawng kan nei cu aw. Cun Pa Pathian nih cun Pathian sinak lawng nei cu mu. Thiang Thlarau zong nih Pathian sinak lawng nei cu aw. Nature kan timi kha sinak. Cun Jesuh Khrih nih cun minung sinak zong tling tein a neih pinah Pathian sinak zong tling tein a neimi amah lawnglawng si. Cu ruangah minung le Pathian kar i lamkaltu si ding zongah amah lawnglawng ai tlak biknak a ruang cu Pathian lei zong zakhat ah zakhat a ai awh khotu pa si. Minung lei zong zakhat ah zakhat a kan ai awh khotu si. Jesuh Khrih a sinak Christology hi fiang tein cawn le theih zong hauhnak cu atu na van chimmi ah khan ka van lut cang lai. Tam deuh pi chim khawh sinatein vei ah khi Bible sianginn bantuk le theology ngaingai class a si lo khan cun a vai a ngaitu kha a vai hna kan vai vunh chin sual hna ti ka phan caah khan Jesuh Khrih nih hin ah mu paradise kan ti ti cu kha Jesuh Khrih a thlarau kha to chim ve mi si a ruang cu thlan cun ko um ve cu na fiang ma thlan ah mi kan phum hna cu kan phum hna cu thlan ah um ko cu an thlarau cu van ah kai cu Mahkha te kan ruah a hau. Le Jesuh Khrih nih a chimmi kha thlarau kha chim duhmi si. Sihmanhsehlaw ni thumnak nih a van thawhmi cu kha a ruang kha tu a van thawhpi cang cu. Theithiam ma? Kha a ruang kha van thawhpi cu a thawhpi kan ti cu thihnak kha a tei zia maw? Kha kha A sullam cu a sullam cu a thi ah khan a thlarau Pathian a sinak a thlarau cu van a phan i si. a A ruang taksa pum tu cu vawlei ah a chiah. Si. Sinain ni thumnak ni ah khan a taksa pum kha a thawhpi. Yes. Yes. Good, good, good. Mah kha kha oh, mah te kha thil tampi minung kan ca ti kan zumhnak he ai pehtlai khin zei kan ti la fian har ngaingai mi thil si chaw. Bible kan rel tikah zei kan ti la khi Bible study a kan chimtu a kan cawnpiaktu van um pah lo ah khin cun kanmah te Bible kan van rel tikah khin question tam duh ngai cu. Mah kong he pehtlai in ti na van fianter mi kha a van ṭha tuk kan ka kan lawm bak. Siselaw mah mah ka cu khan van kal tak rih selaw kha fiang deuh in van chim ko rih law tiah ka duhmi cu atu Thessalon cakuat kha si. A Thessalon cakuat zawn ah khan zei kan ti la atu i na van kan cawnpiak ning na van kan chimh ning ah khan cun thawhṭhannak le zei kan ti la taksa i kan thihnak kha ai dang. Thawhṭhannak he khan kan thawhṭhannak le taksa i kan thihnak kha kan fonh caah khan kan buai tawnnak si ti kha na van kan cawnpiak duhnak si ruan ka thei. Ka palh kho. Sinain mah kha zawn ah khan zei kan ti la a van fian chin khawhnak dingah a rak thi ciami hna zumhnak in a rak thi ciami hna kha annih a nungmi hna nih hin kan chawhkanh hna lai lo an van ti tikah a van ti tikah khin cucu an thlarau cu an taksa pum cu tu kan van chim bantuk an taksa pum kha thlan ah an kal tak i an thlarau tu cu hell ah maw asilole Sheol ah maw asilole te paradise ah khan an va kal tinak sin atu na van chim ning ah khan cun. Sinain Jesuh Khrih a voihnihnak a van rat ṭhan te tikah khan cu an thlarau pawl cu maw van i rak um cangmi an si zongah hell i rak um cangmi an si zongah an van kir hnga le cu an taksa pum cu atu Jesuh Khrih i a taksa pum ai thawhpi bantuk khan van thawhpi si hnga timi kha va fiang deuh van kan chim piak law ka duh ko e. Siseh, ṭha ṭha tuk si. Thessalon kha Bawipa ratnak kong ti a tlang car mu vei ah Bible ta kan neih lo sual ka van rel piak hmanh hna le u le nau hna ruahchannak a ngei lomi hna an ngaihchiat bantukin nan ngaihchiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan in duh hna. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zumh bu in a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh. Zeicahtiah kan in chimhmi hna hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa a rat ni ah a ti cu mu. Kha second coming kan timi cu si. Bawipa a rat ni ah kannih a nungmi hna nih hin a thimi kha kan chawhkanh hna lai lo. Au thawng, vancungmi bawi bik au thawng, Pathian muko aw thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zumbu nih a rak thimi hna kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cun cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Hika zawn te hi rapture ti a zummi pawl zong nih an cawnpiaknak ah maw khuadawm ah kan va ton te lai timi ka si ko. Rapture kong hi vei ah tam tuk chim ka duh lo lemen a ruang cu a dang tein eschatology kong he pehtlai in hin a dang tein ka cawnpiaknak zong kha Khrihfabu ah tling tein ka chiah cang mu. Hika zawn i rapture timi theology develop an tuahmi zong hi John Nelson Darby timi pa nih a rak thawkmi si. Ka te van chim duh bikmi cu ha Paul nih hin hei hei zoh lengmang tikah hin Paul nih hin a ruah ngai tiah theologian pawl zong an ruahmi cu amah a nun chung hrimhrim an Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan lai tiah a ruat ve ti si. Paul lawng si loin a dang zumtu hna zong nih hin anmah an nun chung hrimhrim ah hin Jesuh Khrih hi a rak kir ṭhan lai tiah an ruat ngai. Cu ruangah van chim ka duh cu kha Bawipa rat ni tiah timi kha kha second coming kha mu. Cu Bawipa rat ṭhan ni ahcun kan nih a nung rihmi hna nih hin tiah timi kha mu a nung ding kha ruat tahchunhnak ah tu ka chim bantukin nihin ni tiang kum thong hnih leng cang in Bawipa a rak ṭum rih lo cu nihin ni tiang. I thaizing ah kiptu ah a tlung ding khi a ṭum ding kha va seh law cu ahcun caan saupi kha minung pum cun theih bantukin minung pum hi kum sorry scientific literature ka relmi kha van philh cang le minung pum hi zeitik tiang dah a nguh ti kha ka van chinchiah taktak ti lo. Nili nak hrawng khin cun khi kan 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 puah cang le mu a ti hang khin a tla thluahmah i zeitik tiang dah kan ruh zong khi a va mot dih timi kha amah ka rel na tein ka van philh cang le a caan kha mu ni zeizat hme a nguh ti kha cu hnu ah cun takhan kan taksa vialte kha hei a hei lo ral kan tit kan ve kan thi kan hnai pawl kha hei lo ral dih zong ahcun kan ruh zong cu a hei a dongh ah cun a hei lo dih cu mu. A luan cia kum thongkhat a thimi pawl hna kan ruh um ti lo cu Khrih zum pawl hna kha. Cu bantukin nizan ti ni kan phumi zong can dang rih cu mu. Na ti khin hei ruat hmanh law fawi te khin fawi te khin ti khin fiannak ding ah ruat ti si ti ka duh mi cu tahchunhnak kha. Tahchunhnak ah hmaizarh hi Jesuh Khrih ra ding hi si te ko. Nizan nizan ti ni hrawng kan phumi pawl minung tampi mi cu mu. An phung mi cu te thlan ah. A luan cia kum zong ah thim pawl can hohmanh pum nei ti lo cu mu an thlan zong tlau dih cang te ko si te. Cun cheukhat cu mei zong nih a kangh mi hna an um. Cheukhat cu ti lak zong ah tlai pum char khawh mi tampi an um. Khana an thlarau kha vancung khua an phan dih te. Kha Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan te tikah cun kha thlarau pawl kha le kha i a nung rihmi pawl kan um si ahcun kha a nung rihmi pawl kha le nizan ti ni hrawnghrang i phummi te ko cun a tang rihmi pawl kha kha vialte kha hmunkhat te ah mitṭhep kar ah maw kan sin kha ai thleng dih lai. Tahchunhnak a nung rihmi nangmah keimah pumsa zong hi a nung rihmi zong kha sunparnak pum tiah min pe usih mu. A glorified body. Sunparnak pum thlen dih an si lai. Cu ahcun thlarau zong kha kha Jesuh Khrih zumh bu rak thimi hna thlarau pawl zong kha kha pum kha pek ding an si lai i a nung lio rihmi zong kha pek kan si lai i thlen kan si lai mu. Mitthep ah khan thlen kan si lai. Cun zanti ni thim pawl zong kha kha an pum kha thlenpiak phundang cun phundang cun upgrade ai tuah dih lai ka ti lai cu. Upgrade ai tuah dih lai. Na kha pum zawn ah khan kha sunparnak pum kan timi kha thawhṭhan pum zawn ah khan cun mi zeihmanh kan i chawhkanh lai lo tiah timi kha si. Le khatiang hrawng hrawng lawng ka chim ko sih law rapture kong le vei pawl va chim ah khan cun kha pawl kha van i kalhnak te kha um cang kaw mi zeihmanh kan i chawhkanh lai lo nak zawn te an cun kha Jesuh Khrih a rak ṭum ṭhan i nikhat ah khan a vancung kai ciami vialte a nung rihmi cun nizan tihni zarhkhat zarh hnih a thimi pawl vialte kha hmunkhat te ah kha thawhṭhannak pum sunparnak pum in khan voikhat te ah kan i thleng dih te lai i kha pum kan neihnak zawn ah khan cun ahohmanh a nei hmasa zong kan um lai lo nei hmanung zong kan um lai lo atu lio cun Jesuh Khrih lawnglawng nih a neih rih kan nak i mithiang bik simi Paul te pawl hmanh nih an nei rih lo kha pum kha kha pum zawn te hmunkhat te ah khi ni ah khin cun kan si te cu bantukin a thimi hna pawl zong kha oh, sorry Jesuh Khrih zumh lo bu thimi hna pawl zong kha biaceihnak ah a kal ve ding an si te lai caah khan annih lila zong cu kha pumsa kha annih zei bantuk pumsa phundang pek an si ve lai mu thlarau cu vai ah zeitindah Bawipa nih vai ah hremhmun cu va thlak hna thil sihmanhsehlaw pumsa khan thawhter an si ve lai i annih kha thutden rang biaceihnak hmai ah khan chuah dih an si ve te hnga mu le nannih kannih tu kha cu Khrih zumh bu te thimi hna le kha thawhṭhannak pum neimi tu kha cu zungzal van thar le vawlei thar kan timi kha co ding ah khan Jesuh Khrih zong kha kanmah lak hrimhrim ah khuasa dingin te khan kan kal te hnga ti khi cu hrawnghrang tiang cu vei ah a chim si lo a poinak tu cu kan duh ning tu khin mu Pathian bia nih hin Bible tan kan duh ning khin detail te khin te kau cucu chronology timi a dot dot te zong khi a dot dot tete si ah detail te te set na se ti zong khin kan chim lem lo Ruang cu khatiang hrawnghrang tu kha a tlangpi in kan chimhmi si kaw detail te zong in chim awk ṭhat ve lonak cu khi hung kan chim ahcun kan va fiang kho lai lo cu mu. Kan minung kan taksa nih kan kan khuaruah khawhnak le hei phak khawhmi tiang kha a vai limit caah khan phundang chim ahcun Lai lei lawng te a ṭhangmi vanlawng zong a hmu bal lomi computer zong a hmu bal lomi kha USA kan hmanmi pawl computer system le kha va hrilhfiah sila ai fiang lo cu a hmuh bal lo theih bal lo ahcun computer kan ti zong thei lai lo cu mu vanlawng kan ti zong thei lai lo hmuh bal lo caah khan cun leng ke hrawnghrang tuhmui nam tong hrawnghrang lawng va theih lai caah khan hika lei kan hmanmi tool vialte khi hei hei chim usih law a fian lai lo bantuk khin kha khi Jesuh Khrih rak ṭum ṭhannak ding kong le van tho le thar kan luhnak ding kong le vialte khi detail in kan chim sih law cucun Paul lila hmanh nih amah lila zong vancung dat thumnak tiang lak ka si ti cu mu a chim cu vancung tiang ai lak mi pa sinatin vancung kong tampi chim lo cu aw ruangah minung minung vocabulary minung biafang le hmurka le khuaruahnak le a phan kho rih lo cu kha ca khan zeimawzat tiang lawng kan theihtermi khi si ti khi kei zong nih ka.